Roncar no es muy agradable, y menos aún cuando tienes a alguien que te da un codazo en las costillas cuando duermes plácidamente. Pues bien, para acabar con este problema y con las noches en vela de tu pareja, Juan Luis nos propone un invento que podría anunciarse con el lema "El roncar se va a acabar". Bueno, se preguntarán ustedes, ¿qué hace Juan Luis en una clínica dental? Bueno, pues voy a hablarles de ronquidos. Y ya sé que les suena extraño que esté en una clínica dental para hablar de los molestos ronquidos. ¿Quién no ha roncado alguna vez o quién no ha sufrido los ronquidos de otro o de otra? Bueno, pues ustedes pensarán, Juan Luis tendría que estar en un dormitorio sufriendo el ronquido de alguien o de que alguien nos cuente su experiencia que ha tenido con su pareja. Pero no, doctor Cobo, porque ustedes aquí en esta clínica son capaces de acabar con los molestos ronquidos sin tener que dar codazos ni irse al salón o a la otra habitación como suele hacer todo el mundo, ¿no? Efectivamente, sí. Ahora ha cambiado en los últimos años y en estos momentos disponemos de un tipo de aparato pues muy innovador que consigue evitar en el 100% que los ronquidos por lo menos bajen de sonido y en el 80% o 70% de las veces que el ronquido desaparezca casi totalmente. ¿Usted ronca? Pues creo que sí. ¿Por las noches? Sí. ¿Al dormir? Sí, claro. ¿Y está casada? Sí. ¿Su marido ronca por las noches? Roncaba, ahora ya no ronca. Ya no ronca. ¿Y él cómo lleva el hecho de que a usted en un momento puntual pueda roncar? No le preocupa en absoluto. ¿Cree que es difícil soportar o conciliar el sueño cuando hay un ruido que lo altera? Intentaría dormirme antes, ¿no? Iría primero para la cama. ¿Usted sabe si ronca por la noche al dormir? Bueno, yo un poco sí, que soy asmática y estos días con tanto catarro, ahora sí. ¿Y tiene pareja usted? Sí. ¿Y ronca? Vamos, como que cambiamos de cama. Como un oso. Ese vamos, y no quiere solución. Bueno, ¿y qué solución le ponen? ¿Acaba yéndose al sofá? ¿Usted qué hace? Claro, yendo al sofá, pues no me queda más remedio. No se puede, ¿qué va? No puedo dormir con él, ese ya desde que lo conocí. Vamos ahora con Félix a descubrir cómo se coloca todo esto. Usted que está con ese problema de roncar, o lo padece su pareja y quiere acabar con ello. Bueno, pues ¿cómo solucionamos esto? Aplicándoselo a Marta. De una manera muy sencilla. A ver. Fíjate si es sencillo de colocar y de utilizar. Que yo simplemente voy a abrirle la caja y la misma paciente va a colocárselo en boca. Es un aparato de ortodoncia que consta de 2 piezas unidas por un vástago central, que únicamente lo que hace es propulsar la mandíbula hacia adelante. Hay diversos grados de propulsión y la ventaja grande que tiene sobre los demás, amén de la simplicidad, que como puedes ver es más simple, no puede ser, es que permite al paciente realizar movimientos de apertura, Marta, y cierre, lateralidades a un lado y a otro, es decir, dejamos a la articulación libre a la vez que vamos avanzando la mandíbula. Esta es la gran diferencia y el gran mérito que tiene este aparato con respecto a todos los demás que hay en el mercado. Este aparato lo que te da es libertad. Puedes moverlo hacia un lado y hacia otro y además, lo más importante de todo, puedes combinar los movimientos. Esto es lo que hace verdaderamente innovador y es lo que ha hecho que el aparato gane los premios que ha ganado. Alberto, esto tan aparentemente sencillo, claro, luego hay que inventarlo y diseñarlo. ¿Seguís evolucionando el sistema? Sí, estamos trabajando sobre todo con temas de materiales y optimización para, digamos, conseguir una mayor eficacia todavía. Voy a llamar al doctor Cobo. Doctor, acérquese aquí también con nosotros porque yo le voy a hacer una consulta inicial. Esto es una clínica dental, pero caray, me parece que es una clínica en donde se solucionan muchos divorcios. Pues quiero pensar, ¿no? Probablemente en el siglo pasado no solo divorcios, sino hubo hasta asesinatos por culpa de los molestos ronquidos. Bueno, uno de ellos ronca y eso... Hablamos de que estás durmiendo al lado casi de una moto, claro. Un ronquido puede alcanzar los 80 decibelios y es como estar durmiendo como el tubo de escape de una moto al lado. Resumiendo, yo les doy un eslogan gratuito. El roncar se va a acabar. Con aparatos como el que lleva en este momento Marta. Solo para dormir, así de fácil.